こんにちは、あすか先生です。Hi, I'm Asuka 先生, your Japanese teacher. Today I'm talking about It's getting cold. とても寒いです。はい。So when we say 寒いです。寒いです。It means it is cold. So it means, yeah, now you feel coldness, yes? But when you feel, it's last week it was warmer. And then this week it's cold. In this case, 寒くなりました。寒くなりました。Let me write for you. So 寒くなりました。寒くなりました。いや、寒くなりました。So be careful. く Yes, so 寒 is E part. Change to く and then なりました。This part means became. Became, yeah? So it's なりました。It is、past tense because when you feel coldness, it's already cold. Yeah, so that's why we use past tense because the change happened already. Okay, so let's recap. When you feel cold and then you want to say now it's cold, it became colder. 寒くなりました。寒くなりました。なります。なりました。Show the changes. Okay? And then E adjective change to 寒くなりました。Okay? By the way, no adjective we change it to に。So for example, 元気に。元気になりました。Yeah? So に is used to link to なりました。So 元気になりました。For example, last week you were sick. Yes, but this week you are healthy. So 元気になりました。Okay? さよなら、またね。